Azul akk fell-awen, azul wigad aɣ-d-ittabaɛen. Azul d aḥmayan. Ad nerǧu ciṭuḥ, juste kan ad kmaṣin ad d-kecmen. Donc azul fell-awen, azul Iqbayliyen merra anda llan, di xemsa tɣemmar n ddunit, axaṭer ur nettettu ara le centre, mačči rebɛa. Azul akk d aḥmayan fell-awen. Azul a gma, azul d aḥmayan. Azul fell-awen. Ẓriɣ ad d-tinim akk acu akka tettmuquleḍ ɣer igenni. Ttmuquleɣ ɣer igenni. Acu tettmuquleḍ ɣer igenni? Acu tettmuquleḍ ɣer igenni? Ur teẓriḍ ara? Ur ẓriɣ ara. Aql-ak ṣṣbeḥ allen-ik branchint ar igenni. Ur tettwaliḍ ara acu yellan deg igenni-inna? Ttwaliɣ asigna, ṛṛɛud, lebraq, ageffur. D aya i tettwaliḍ, d aya. Ah, wa tɣelḍeḍ ihi, a yemma. Amek ɣelḍeɣ akka? Akka i yettɣelaḍen, jamais ɣelḍeɣ, neɣ ḍelmeɣ. Akka i yeqqar Zizi Lḥusin. Ur ḍlimeɣ ara. Jamais ḍelmeɣ nekkini, u jamais ɣelḍeɣ. Amek deg ṣṣbeḥ walaɣ-k-id, nekkini beddeɣ deg ubalku, walaɣ-k-id teṭṭfeḍ apurṭabl ar igenni, ad tettqejjireḍ igenni, ad tettqejjireḍ igenni. Ih, ttqejjireɣ igenni, ih. Acu tettmuquleḍ? Ẓriɣ d acu yellan deg igenni. Llan yitran, tella tziri, yella yiṭij, yella usigna, yella igenni. D aya. Ha, wa tɣelḍeḍ a cousin. Yella umkan. Yella littseɛ dihinna. A wi iruḥen ar dihin ur d-ittuɣal ara ar ɣur-wen. Ar iger iɛerbubben. Ar iger ikabičuten. Acu diɣen i k-yuɣen akka-agi, iɛerbubben, ikabičuten? Amek d acu i yuɣen? Amek twalaḍ-iyi-d deg ubalku-inek, ar weqwir-iw, ar wezniq-iw, ar lḥara-inu, belli ttmuquleɣ s igenni, u yeffeɣ-ik leɛqel acu ttmuquleɣ s igenni? Teẓriḍ, ad teqqareḍ tessneḍ akk acu yellan deg igenni, ad teqqareḍ llan yitran, yella waggur, tella tziri, yella yiṭij, yella usigna, yella igenni, a sidi. Ah, xaṭi keččini n widak yeɣran sebɛa samawat. A semmeḥ-iyi, ɣelḍeɣ. Ah, keččini n widak akken yumnen belli Muḥemmed iruḥ s weɣyul, iẓra-d Rebbi. Wa nekkini mačči n widak a cousin. Ah, nekkini ttmuquleɣ ɣer igenni, qqareɣ ṣṣeḥḥa ya Rebbi. Yella umkan dihin, nekk mazal-iyi. Ẓriɣ ad k-d-iniɣ a Ḥmed Aberkan, alamma d asmi ara temmteḍ ad truḥeḍ ɣer dihin. Diɣen, amek i teẓriḍ? Amek ad meḍleɣ i lqaɛa, ad ruḥeɣ ar igenni? Akka i d-nnan, ih, anwa i k-d-yennan? Akka i d-nnan. I Leqran Lkarim yenna-yak ad truḥeḍ di Leqran. Akka i d-nnan, wellah ma ẓriɣ, ẓriɣ belli les chrétiens qqaren-ak mi temmuteḍ ad truḥeḍ ɣer igenni, l'islam yeqqar-ak mi temmuteḍ ad truḥeḍ ɣer igenni, alors que ttmeḍalen ki lqaɛa. Allah ar wehmeɣ nekkini amek. Ad ruḥeɣ tura ar igenni, ad yella umkan dihin, ad ruḥeɣ ad ṭixreɣ i waɛraben, ma yella wamek iruḥ ar dihin, atan y a personne, muqel, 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 c'est vide a ddin Rebbi, c'est vide, annect-ilat igenni-inna, muqlet, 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 igenni vide. Ah, ya ddin Rebbi, muqel acḥal yecbeḥ igenni-inna, muqel, muqel, a mreḥba asigna, a mreḥba ṭṭlam-inna, a mreḥba ageffur, mreḥba igenni, a mreḥba akk ayen yellan, mreḥba adrar ɣer rrif n yiṭij, mreḥba tafat n tziri, ay yesderwec, xaṭer qqaren-ak waqila d tafat d tiziri i yesderwicen, d tiziri i d-yettxlaqen les assassins. Donc, les Algériens-agi, idabuyen-agi, i tziri akk ilulen, i tesɛa yemma-tsen. Izmer lḥal, ih, deg iqiḍunen akk i d-kkren. Bien sûr, teẓriḍ belli tiziri, ça répercute, neɣ ça percute, neɣ amek i s-qqaren s trumit, tekkat ar uqerru. Ma tettɣimaḍ di tziri, tzemreḍ ad d-tuɣaleḍ d l'assassin. Akka am l'État algérien-agi, d iɛerbuben, lulen-d akk i berra, i tziri, i la lune akk i d-lulen. Qqaren-ak diɣ tiziri. Lukan mačči d Tiziri, ur tessewway ara ṭumaṭic. A baba, teɣriḍ a Ḥmed Aberkan, tessneḍ? A mačči ssneɣ. A neɛya deg Iɛerbuben, a bɣiɣ ad ruḥeɣ ɣer dinna, ila umkan, mačči alamma mmuteɣ. Ad aqeɣ deg-sen digi, wa ɛyiɣ deg-sen. Muqel, muqel acḥal icbeḥ igenni, xas akkin d asigna, a mreḥbi, ay yeshel maḍi, a s-iniɣ kan i Rebbi, asigna iɣummen igenni, ya ttxil-k ɛeddi, a tɣummeḍ iṭij acuɣer, dɣa ad iruḥ. Ih! Wihin ay yettɛedday, mi Iɛerbuben ur ttɛeddayen ara. Ad neṭṭḍen d llazuq. Asigna-inna, ass-a yella, azekka ulac-it. Chaque pluie a son beau temps. Ad iwet ugeffur, après ad d-yuɣal le beau temps. Mi iɛedda le beau temps, ad d-yuɣal ugeffur. Ad iruḥ usigna-inna, ad twaliḍ igenni d azegzaw, ad d-icreq yiṭij. Tameddit ad tili tziri, itran ttfeǧǧiǧen. Am Iɛerbuben. Qqimen, ugin ad ruḥen. A lqern u nnefṣ-ayagi i qqimen. Wamma isignayen-agi twalaḍ, ad iruḥ, ad d-yuɣal, Iɛerbuben qqimen din. Ad la faute-nneɣ ay atmaten. S leɛqel-ik a Ḥmed Aberkan, i leɛnaya-k, terwiḍ akk lmux-iw, tebɣiḍ ad yi-tesderwceḍ, tuɣaleḍ d afiluẓuf. Mačči d afiluẓuf nekkini. A nekkini heddreɣ-d tidet, ayen yellan. Ɛyiɣ di tmurt-agi, anda lliɣ d aɛerbub, anda rriɣ d aɛerbub, anda muqleɣ d aɛerbub, ɛyiɣ deg-sen. Bɣiɣ ad ruḥeɣ ar igenni, ar dihinna, a Rebbi di leɛnaya-k a sidi, ila littseɛ dihin, ad ruḥeɣ ad xedmeɣ une villa dihinna, ad xedmeɣ, ad zedɣeɣ, mačči deg uqiḍun, ah. Ad axxam, ad xedmeɣ baɛḍ icaṭuten dihin, weḥd-i, ad ken-id-ttmuquleɣ ɣer lqaɛa, hey, ad twaliḍ imir, a Dadda Ḥmed. A keččini mazal-ik ay tettmenniḍ, xawa, xawa, Iɛerbuben, Iɛerbuben, lɛaja ad ttmennin ad alin ar igenni, walan yella littseɛ, ara ttalin ar tziri, mazal toutes les planètes i yellan. Bɣan akk ad awḍen ar ɣur-sent ad zedɣen, keččini mazal-ik ay d-theddreḍ xawa, xawa, lɛarabiya, lislamiya, Muḥemmed, ddin Ṛebbi-nsen, ddin Ṛebbi lislam-nsen, ddin Ṛebbi Iɛerbuben-nsen. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.